Welcome to another program of the Church of God in the Philippines online broadcasts. Live on our official Facebook page. Tuesday. Magandang gabi po sa ating lahat. Malugod po namin kayo tinatanggap sa ating programa ngayong Martes ng gabi, ang Tagalog Preaching. Wednesday. Maayong gabi kanatong tanan, kami malipayon ug mainiton nga nagadawat kaninyo ning atong programa nining kagabion, ang pagmantala sa pulong sa Dios sa pinulungan nga Cebuano. Ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Thursday. Naimbag nga rabii kan naragsak nga isasanbay kada kayo amin ita nga Webes ti rabii ditoy Ilocano nga aramid ni Apo. Wednesday English. Good evening, everyone. Welcome to our English broadcast every other Wednesday live here on our Facebook page. We invite you to watch our scheduled programs every 8 p.m. To God be the glory. Amen. Ano boy? Naka-mute kayo. Ano?
Nakamute po kayo. Nakamute kayo Manong Boyet. Amen. Manong Boyet? Amen. Dalang ti basit nga technical glitches tayo kakabsat. Manong Boyet, naka-mute. Okay. Naka-mute ano. Amen. Salamat kina po Diyos at ang arabi ay nga kakabsat na imbag nga arabi kada tayo amin kadagiti nga gayom kan kakabsat tayo nga adaan iti Ilocano broadcast at ang arabi. Salamat kina po Diyos. Ti dating isasangbay naman iti Webes nga arabi kaditi nga trabaho ni Apo. Iti dalan ti kinasanto. Adalang iti basit nga technical glitches tayo ay nga kusat katikarkarag tayo nga makadwa tayo ni Manong Boyet kadagiti sumugmano nga minuto. Tatagarod ket upantay dagiti kablaaw, dagiti kakabsat tayo. Toy online
Ngam sakbay kita kabayatan nakakabsat kag kararag tayo biit. Ayatom mi a Dios sa manakabali namin nga po. Salamat at arabi iti impakay mo manan. Bundaway iti programa. Salamat sa katimultulong kata kami tinaglabas nagmalam kan nangted ti pigsa ti pamagimi kastamot iti panagbalay iti na espiritual na po. At arabi katulungan na kami babaen ti Espiritu Santo katagiti nga trabaho nga po. Siya ko ma iti mangtignay dagiti puso dagiti bibuya dagiti gagayem kakabsat nga naragsak ang mga ipapaay dagiti comment section kan siya mo tumulong kada kami iti arabi amami nangaman nakabalin namin. Dagiti nga bambana iti nawat mi at karkararag mi napatagunay nganagan ni Jesus nga po mi. Amen. Tagarot tayo nga kakabsat kat mapantayo dagiti greetings para kadagiti kakabsat tayo. Ito'y online platform tayo. Kabsat Josia paki-plus mo man dagiti kakabsat tayo. Kung nanan ni kabsat tayo nga Rowena Arsiaga Rivera kadagbibuya manipod pa jay Tarlac. Kastamot ni Raquel Bulanon Gikil Gikulan kani kabsat tayo nga Leia Mangunday. Amen. Salamat kada po Dios ket bata kay data rabi eten nga kabsat kastamot ni Noraline Ramos Miguel. Amen. Salamat kaniya po. Kastamot ni kabsat tayo nga Jesus Nagkal Batalya Junior na imbag nga rabi kakabsat ko na. Amen. Salamat kaniya po. Kani Charles Adrian Misteria. Amen. Anita Gasita Palaso na imbag nga rabi o kakabsat manipod dito ay Dipon Quirino. Amen. Salamat kaniya po. Adwada kayo ito nga kakabsat kani kabsat tayo mga Josie Valdez na imbag nga rabi tayo amin na ito nga kakabsat kan gagayom iti ako. Amen. Salamat kaniya po Diyos. Kadagit nga kablawyo ay ito nga kakabsat kat niya po kuma iti mangtad katatayo iti balay kita nga rabi iti programa na. Kat suportahan tayo karot sa ti like and i-share tayo iti programa na yapo no hantayo pa nga naka-like na i-follow tayo. Adaan tayo mo iti YouTube kabsat. Mabuya mo iti dalan iti kinasanto dito nga programa iti YouTube. So nga kayo nga kakabsat kat awisan na kayo nga ikarkararag kan i-share tayo. Suportahan tayo dito nga trabaho na yapo kita ngatang. At tagarot kat mapantayo dagiti kabsat tayo nga nagkasangay iti nag-birthday. I-play na tayo ito'y operator tayo at nangarabi dagiti kablao para kadagiti kakabsat tayo. Dagiti birthday greetings. Amen. Amen. Happy birthday kakabsat. Kastamat datang arabi garod ket adaan iti maysa nga kansyon nga nailangitan ditoy nga iti paulo na kaimbagan agayom ni Jesus. Daytoy nga kansyon ket isagot na dagiti family mingo nakakabsat tayo manibod pa kita Isabela. I-play na daytoy operator tayo. Daytoy nga kansyon. Daytoy nga kakabsat. Dinggan tayo ti bendisyon nga tugot na para kiti karuwa tayo. Daytoy nga kansyon nga kakabsat. Amen. Mga
Amen. Manong Boyet? Amen. Manong Boyet? Nag-feedback, magaling nga di may isa lang na audio ti usa rin kayo. Amen. Di kararag tayo kakabsat nga iti technical glitches tayo katang Rabi ket ni ako kamalit tumbulong kada tayo. Ket makatbatay ni Manong Boyet ket dagiti sa magmanupay nga minuto da iti nga programa ti dalan ti kinasunod. Tagarod ayden nga kakabsat ket nga pantayo dagiti panagkablao dagiti tayo may kadwa nga parte ti programa ket dagiti adaan nga prayer request para kadagiti kakabsat tayo nga dati sa gubernador ti pagpagida ket patuloy tayo latangay karkararagay nga kakabsat ni Apo isu ti mangbapay yung pagti amin nga anayon ti pagpagi ken isu na ti doktor tayo na nagradi ti nasantuan nga suratan kana isu na ti nagpalaing dagiti amin nga sakitin dagiti tao di kapanawonan na di sunay daga ket pudno ako nati Biblia ni Apo ket nagbalbaliw isu ti masangwanan ken datta ken di naglabas isu nga mapagtalkan tayo isu na isu na ti mangpalaing dagiti nga sagsagumanin da bagi ken dagiti general prayer request tayo ay nga kakabsat ket ni Apo kumay ti mangited ti amin ket ti nga kasapulan para iti iglesia natatagrod nga Rabi, pasalamatan mo dagiti kakabsat nga mangmangted dagiti tulong para iti trabaho ni Apo. Iti GCash ket mangmangted da. Ket na may pa-flash no ka ti screen
iti number ti Gcash tayo, no kahit tumulong, kadag iti, para kadag iti trabaho ni Apo, iti kakabsat tayo, kadag iti may papaladar nga kapilya, at masapul lang iti nga tulong nga financial. Salamat kakabsat. Ni Apo iti magsupapa ko mati amin nga bambanat, nga kasapul ti iglesia na, kan salamat kami, kadag iti kakabsat tayo nga tumultulong para iti trabaho na. Tagarot nga rabi, ito nga kakapsat kat kuyan tayo, ito highlights. Ito naangay nga may katlo, Mindanao Christian Festival, kan iti katalo nga pulo, katalo anibersaryo, iti The Church of God in Suluk, Davao del Sur. So nga, kayo na iti ayatun tayo nga operator da iti videos, pagkarot dito nga trabaho niya.
Amen. Salamat kita nga naangay, nga trabaho ni Apo dito Mindanao. Ni Apo kumay ti mangpabilag, kita kabsat tayo, mampabigsa iti pamamati ta. Kada kita ay nga kakabsat, ita Davao del Sur, kita sulok. So nga, tatagarot nga rabi kat mapantayon, nga kabsat, iti pakdaar, para kaya trabaho ni Apo, nga maangay, may sayangkat. Ti intero nga Pilipinas, Sindro Mayo, 19, hanggang 24, kat maangay dito ay seminar on Christian doctrine and youth camp at Paniki Chapel and farmhouse. So nga ikarkararag tayo dito nga trabaho ni Apo kakabsat para kadagiti tutubo na ni Apo kumati mang pabilag ti pamati nagiti kakabsat tayo ngayon ni kakabsat kan awisan na kayo amin nga giti tutubo kat may tayo dito ay nga maangay nga serbisyo para iti trabaho ni Apo. Ito Mayo 29 hanggang 31 may sengkat mo iti Mindanao Convention iti Kalilangan Bukidnon. Ni Apo kuma iti mangtad iti amin nga kasapulan nagiti kakabsat para kadaytang convention dito Mindanao. Salamat kay Apo. Ni Apo kuma iti may tag-ay kun manginayon iti amin nga karuwa pa iti nga lugar bumilig ka nagbalaygi pa iti trabaho ni Apo dito nga pasar iti Pilipinas. Kastamat ito no Hunyo 1 kat maadan iti pulo talong anibersaryo iti met the Church of God in Kalilangan Bukidnon. So nga ikarkararag tayo dagiti sasaruno nga trabaho ni Apo dita Bukidnon kat ikarkararag tayo dagiti kakabsat dita nga ni Apo iti mangkarit para katokada para giti trabaho na dita nga lugar. Ita Bukidnon. Kastamad, itang kakabsat, kabayanan na, ito no, Hunyo 19, gana 21, kat Visayas Convention. Karkararag tayo nagiti kakabsat tayo dita Visayas, na iti nga maangay nga trabaho ni Apo dita, iti convention, kat ni Apo mo, iti tumulong, nagiti ayatan tayo nga kakabsat dita Visayas. Ito no, Hunyo 22, kat maadan iti ikatallupulo kat may isa anibersaryo iti the Church of God in Candoni, Negros Occidental. Ikarkararag tayo mo dita nga anibersaryo dagiti kakabsat tayo dita Negros. Ni Apo kuma iti tumulong mo para kayo dagiti ayatan tayo nga kakabsat ita nga maangay nga anibersaryo da. Kat ni Apo kuma iti mangpabilag iti pamati da kanti amin nga trabaho ni Apo ita kat maadaan iti panagbalay. Kastamat nagiti kasapulan para giti kapilya iti Paniki Chapel extension kat ni Apo mo kuma karkararag tayo kakabsat nga daytoy kat malpas nga malpas dagiti nga trabaho ni Apo ta sa dagiti convention tayon ito mat Paniki. So nga ni Apo kuma ti tumulong dagiti nga bambanag kan dagiti local congregations tayo dagiti kasapulan tayo mat di intero nga Pilipinas ket ni Apo kumamot iti mangitulong ket ikarkararag tayo nga pirmi dagiti nga trabaho na kakabsat tapno balay ken adupa iti umawat kini Apo. Ken iti panagkakadwa tayo nga panagkarkararag iti Lunes iti alas 8 iti rabi ket agtultuloy latta kakabsat via Zoom. Katawisan na kayo nga makikadwa ken nagkararag ta kuna nagrot ti Biblia dagiti panagkarkararag dagiti sa santo ni Apo dengdenggan na dagiti anak na duaw dawat ken kumarkararag kanya na iso nga dagiti kanya na amin nga nanayon tayo amin nga bambanag kasapulan tayo tani Apo ket mangmangta di suna dagiti nga dawat tayo kanya na so grato ta ka rabi iya iten nga kakabsat ket pay tayo iti lapayag tayo para iti sasao ni Apo nga edad na tayo ni kabsat tayo nga Rui de los Reyes manipod pa jay ni Paco congregation iso nati usaran ni Apo nga mangi parangarang iti sasao na datang arabi edad nga kabsat. Amen. Magda ka. Yung bangarabi amin, kakabsat. Alawag mag. Amen. Magda.
Mangag manam, ngalawag. Okay. Salamat kinapo. Ipay ko ti nembang ngarabi, kada tayo amin, nagdangdanggang nga awan ti malabasan na. Madaydayo niya ako. Kaya tawisin kayo dito Biblia, tabasaan tayo ti teksto nga intay pagsaadang ti mensahe ito ngarabi. Ito ay may kadwa nga Timoteo, Kapitulo 2, mangrugi 11, hingga na sa 10 katalo, na siti pagbagana. Pudno daytoy asao. Ano natay tayo amay kanunong kingkwana, agbiag tayo may ranod kingkwana. Tano numakay turod tayo, agari tayo tumat amay ranod kingkwana. No iso paglikudan na tayo tumat. No santay ang mapagtalkan, agtalinad to matalek. Tadi na mabalin nga ilibak tibagina. Kararak tayo? Amami nga man nakabalin namin ako, giyaman kami ti sauyo nga nabasa, iso ti pagsadan ti mensahe, kaya ti karkararag mi nga tulungan na kami ako, bayat tingkam panagadadal kan panagdangdangag, lukatan nyo ti puso kan kapanunutan mi. Tapno dagiti sasaw yung income adalan, kaya't mabalin mi nga maawatan ko and kalpasan nga maawatan mi at masurot mi kumapo. At no ti kasta matulungan kami ti panagdakkel panagrangay dadang pamati mi. Daigdangdangag ang panaysalakan, kumapo kat matignay tinakumda, mausar ko man dagiti sasauyo tapno mariing tadang kasada ket malagib dati at ti Diyos mariknada ako ti conviction di Espiritu Santo tawatan da kapo tas personal nga manubuda. Tingkang pa nagtultuloy yan, tabayan na kami. Siya kung matimay nga ito kung may dedayaw, ti Espiritu Santo ako tigtalinan ka na kami. Tinagan ni Jesus nga po may, dinawat may amin na gito. Amen. Ti Paulo ti pagadalan tayo itang arabi, alak, ipansin nyo diya ay kinamatalak ti Diyos. Kaya ti kinapudno ti Diyos. Iti 13, no santay ang mapagtalkan, agtalinaad to matalak. Di na mabalin nga ilibak ti bagina. So ready ti kababalin ti Diyos. May matangan tayo kakabsat, tarabi, na napudno ti Apo, matalek isuna. Nakasurat di jay unnoy, panpanunod day ng surat di jay, ti kinaman nagtalek ti Diyos, hanga may bos, agsapa aldaw kong rabi, great is thy faithfulness, kung ano niya. Dakkel ti kinamatalek o kinapudno ti Diyos kadagiti pinarswana. Adino ti pakitaan tayo nga napudno ti Apo iti biyag ti tao. No basaan tayo di 1 John 1:9 na talek o na napudno ni Apo ngano ti maysa nga tao nga nabigbig na ti kasaad na nga isu ka tagaramid ti basol. Ket no kunana di ay 1 John 1:9 ipudno tayo dagiti basbasol tayo. Ti Dios ket mapagtalkan ken nalen taga mamakawan kadagiti basbasol tayo ken mangugas kada tayo ti aming kinakillo. So nga di naglabas nga may silibrar nga
bitla ni Apo Isus nga pito di jay Cruz de Calvario, narami da yung muna nga sao nga mapakawan na mida nadidam mo ter ramidan na. So gaputi papatayin Apo Isus madantay ti gundaway nga mapakawan, ti basbasol tayo hanlang nga mapakawan, di agbalbali pa itibiyag tayo natay sunan akas subbot iso ti bayad dagiti basbasol nga narami tayo. Dagiti may isa nga nakita tayo nga ni Apo ket napudno kada tayo. Kung nanangor di jay panagadal tayo ti sursuro ti Apo nga dahil tao nga dakas kalpasang agbabawi ti pamakawan mamati na mapakawan ni Suna ti maramid kanya anaket mapalintag mabalbaliw ti biyak na ken may nayo ni Suna di pamilya ni Apo ket napintas ken nasihat nga kalsaan no maramid iti may nga tao dahito nga parabor ti Diyos. Magkadua nga makita tayo nga ni Apo ket napudno kalpasan tayo nga naibilang iti pamilya na kalpasan tayo nga nagbaling anak na gaputi panakaampun tayo. Ijay G3 City umuna nga Corinto no basahan tayo yung kakabsat. Saan ngay may kada kayo ti uray anya pan nakasulisog adimot simro kadagiti suami na tattao ngem ti Dios mapagtalkan isu adinto mangipalubos amang masulisog kayo iti aglabes aglabes iti mabalinan nyo no diket may giddato may giddanto iti pan nakasulisog isagana ng tumat ti dalan mabalin nyo ti dalan na paglisyan tapno mabalin nyo mapagbaligyan. So agyaman ti Apo no dumteng dagiti sulisog ti diablo iti biag ti may nga namati kini Apo napudno ni Apo nga mangipay ti o tulungan na tayo tapno dagiti sulisog ti diablo ket mapagbaligyan tayo. So ni Apo ti nakakitaan tayo ti pagtuladan nga bubaganat ti Biblia nga ni Apo na sulisog ti aming nga klase nga sulisog nga mga nagaramid nga inabak ti diablo nagbalaygi ni Apo Isus. Tirugbang tayo lang aramidan ta dahi karina Apo tulungan na tayo diti binasa tayo agparayat tayo king kuana mabalin na tulungan mapagbaligyan tayo dagiti sulisog ta dumawat tayo ti kaasik ang tulong ni Apo ket napudno isuna. Adto ti nakapadasan dahi nga banag di peda nga tulag di nadadaan ti nadadagseng sulsulisog panpanubok ti biag nagbalbalay gida gaputi kaasik ang tulong ni Apo. Kung nanangor di binasa tayo nga teksto tayo ket hanna mabalin nga ilibak ti bagina ni Apo ket mapagtalkan ti aming nga panawen. Napudno ni Apo ti aming nga panawen iti biag dagiti mamati king kuana. Napudno ti aming nga panawen ni Apo ti biag dagiti hampay mawat kini Apo. Duti karina kadagiti anak na ken dagiti tattao. No kitaan tayo ti biag ni Apostol Pablo ti panagsireserbina kini Apo. Dimteng dagiti nadadagsen nga pannubo. Ket dayta ti urayan ti diablo ano da pannubok tayo. Ibagat namat dayay panagsulisod kada tayo. Ando dagiti ipapanunot na, ando dagiti aramidan na pamuspusan nga titinga ti pannubok ti biag tayo mo papay ti tao
Laglagipan tayo nga ni Apo ket Dios nga agbalbaliw. No kasano nga nakatulong kadagiti panpanawon, di una nga panawon. Dito nga panawon nga na Kristiyanuan, di mapasunga dingga ng umay ni Apo, dahil kinapudno na o kinamanagtalik na kada tayo hanga mapukaw na yung kakabsat. Amen. Madaydayo ni Apo. Napay di mabalin tayo nga may palawag dito nga pagkadadalan tayo itong RBA. Diyan mo na nga Pedro, Kapitulo 5, versikulo 10. Basta di mabasa dito yung kaabsat. Ket ti Diyos, ti amin na parabor, anangawis kada tayo, iti agnanayo na gloria ken Kristo. Iti kalpasan, ti panagsagabayo, iti basit nga aldaw, sumutlang, papigsaan na kayto, patagkaran na kayto, pagsantuan na kayto, may tagpumaking kuana, iti panagturay, iti maymaysa nga awan, inggana na amin. So, dito na po, na pudno isuna, nga di Karina, papigsaan na tayo, patagkaran na tayo, pasantuan na tayo, ing Karina day kakabsat, nga masarakan day 1 Thessalonica 5:23, na pudno day nagkari, iso nga mga ramid tuman. No, hasta nga rod, hanga mabaling nga irason ti may nga namati kini Apo, nga nakapoy iso na. Hindi nga rod, nga sa batay di jay, alakapan, ipanggap dayay panagsubot nga naramid iti krus ti Kalbaryo, kuna na diya idinto nga nakapoy kayo. Kaya nga asawa na dapanaw nga nakapoy tayo. Napigsa tayo tatan, ano tayo lang paluntagan ti Apo, ang tayo lang mapadasan na yay panakapakawan ti basbasol tayo, panagbalbaliw ti biyag tayo, mapadasan tayo pwede yun anay nga mapagsanto. Kas napadasan, lagay mo na nga dalan ni Apo, di aldaw ti Pentecostes, tayong Karina, di Joel chapter 2, na dumtong to ti panawan, ibukbuk nanto di Espiritu Santo, ti aming nga lasag, kaya nasawan, lagay mamati kini Apo, lagay kaya da nga nabalay ti panagserbida kini Apo, kaya tusto nga narami di aldaw ti Pentecostes, ay garop, sa gasot kat 20 agururay ti kariti Ama, napasama kadakwada na yung kapadasan, at nagpintas ti nakita tayo, nga resulta na ti biyag, kadagay nakapadas na yung ananay. Ang panagsanto, minobautismo ti Espiritu Santo. Nananay na yung panagtulnog da, nananay na yung panagayat da, nananay na yung rakuda, nananay na yung talnada, nananay ti pamati da, kaya nananay ti pudnungay nanamada. So ngayon nga kabsat at ang Rabi, yaman ta kiniapo ta napudno isuna. At kabayatan nga agserserbita king kuana, napabilig tayo, napatagkar tayo, napasanto tayo, kaputi kaasik ang tulong ni Apo, hindi naramid tayo dayay daw-dawatan ni Apo nga masapol nga idaton tayo. Ti amin tayo kini Apo, ito tayo tibiyag tayo kini Apo, ti panahon tayo, ti pigsa tayo. Ti amin nga entiro nga kabuklan, ti biyag tayo. Ito tayo kini Apo, kat no makita ni Apo na dyan nga ijinakam tayo, kat ibukbuk na. Dayay takkel nga parabor na, tinananay nga panagsanto, kat may kat dayay carnality, ano dumay so tilapod di pa nagserbita kini Apo. Tarigagayan kumati may isang mamati kini Apo. Ni Apo na pudno dito yung Karina. No
Kaya't mo ti mapasanto, kaya't mo ti mapatugker, kaya't ko ti mapagsanto, o anay, mananay, mas kaya't ni Apo dayay. Tagamin, ni Apo ti mamangaramid kare nga bana. Kaya't ti maudi kakabsat, napudno ni Apo, ti panangitad na dagiti amin, nga masapsapul tayo kabayatan ng sirsibit ay kingkwana. Di Matthew 6:33, na ito ti formula, ti nabalegi nga biyag tayo. Ano ti mabasa niya ng biru ko nyo muna ti pagarian na kanti kinalintag na ket dagiti so amin nga banbanag nga masapul tayo may nayon to kada tayo. Noon po, napudno nga mangitod ti amin nga masapul tayo. Amoy ti Diablo, sulisugan na naging mamatikin niya po agdanag, kadagiti na material nga bambanag, agdanag ti niya mga masapul tayo dito nga lubong, tantandanan tayo, daglagipon tayo, napudno niya po nga mangipaay ti amin nga masapul tayo. Takuna na pa di jay, naduma pa sa tibidya ni Isayas, ang babati mati apo, tapnugaw atan na ti amin nga kasapulan tayo. Anya ti kang runa nga masapul tayo. Ang anya kayo tayo Ti kang runa nga masapul ti tao. Dapat o rumbang may simpatibiyag na rumbang maurnos kan matarimaan nayay nariribok nga panagbiag ti tao kapati basol. So magayab niya po may kayo. Da kayo aming agrigrigat kan madagdagsanan tapagin inang kayo. So niya po napilpilitan ti tao. Makayat ti tao nga matarimaan, maurnos, mapasaya at tibiyag na umasidig kina ako, dumawat ti pamakawan, agpakaasisuna, kat mamati, gapuli naramid di krus ti Kalbaryo, kat maramid kingkwana ti hanlang mapakawan, kas naku nagtatay. Mabalbali pa itibiyag tayo, pagbiyag tayo nga nabalegi, nagaramid ng ti baso, gaputi kaasik ang tulong na hingga na mananam tayo tinapintas na panagsirbi kina ako. Naiti muna, mabigbig tayo, dahil masapulan tayo ti pagarian na, kaya nasawang may nayon tayo muna di pamilya na, di pagarian na, kat kanti kinalintag na, sursurutan tayo dahil kinalintag ti Apo, dahil pagayatan ti Apo, kat inayon na ti amin nga masapul tayo. Ngayon doon mga pilosopo, ang karkararag kalatang agsisirbi ka, may saan may nayon ni Apo. Ay ito nga kapsat, sursurutan tayo ti sasaw ni Apo nga dagijay trabaho ang magkumamangan. So dagijay mamatikin ni Apo, dagijay nga tao. Dagijay na sa sadot, gumagada, insursuro ni Apo, babaeng kini Pablo nga kunana, no damadiag trabaho, di magkumamangan. So magtatrabaho tayo. At mamati tayo nga, ititod ni Apo, dahil masapul tayo. Anya pa iti masapul tayo itod ni Apo? Bakit ti pa nagsirbi tayo yung kuana? Dahil taraon tayo, dahil pagkawus tayo, dahil kasapulan ti physical tayo, dahil pa nagpaimbag tayo niya mga saksakit. Ay ito nga kamsat, nagdangdangag, tatang rabi. At iduglaw na, dahil prayer request nga, baga ni Sister Judith, dahil prayer warrior, no basag na yun duma, halos sumabot nga dandani sa gasutan, dadasak-sakit na. Dapat nagigay unspoken request. Kat, ananusam tayo matig pa rin ito mga kapsa. Yung mabalin tayo nga maramid nga may tulong, agkararag tayo, gaanos tayo. Nuhan tayo nga makipaset, titirigat, ngayon naramid niya po tayo sa Kristo di Cruz di Kalbaryo. Makonsensya tayo kumata, ado tinagrigrigat nga nagsirbi kina ako, napandali di kapipintas nga lugar. Kasi tayo kumat-kuma, nakasagana tayo nagsakripisyo, at no malpasman tibiyat tayo dito nga lubong, may kadwa tayo makadakuhan. So, iti minsay at rabi, no ni Apo kat napudno kada tayo.
Kuna na uri ay binasa tayo, no hang ka mga mapagtalkan, ang talina di suna mapagtalkan. Kahit kung ipakita ni Apo, masapol tayo kung mga mapagtalkan tayo aming abana. Kadagiti trabaho ni Apo, antay kung maliliwayan kakabsat. Naging trabaho ni Apo nga, mararamid tinaduma-duma nga pasat dito lubo, kapasat tayo magkumariya. Nadua tayo nga may karkararag, gananos tayo, gaputi panaganos tayo, mapagbaligyan tayo, winumakupikupan tayo, ti kararwa tayo. So diti minsay tatang rabi, ang payababa, paginainayin yun, ti kayat ni Apo, tatagbalay ti amin. Napudno ni Apo, napudno ti karina ni Apo, napudno ka na tayo, masapol nga, ag talinad tayo, balin tayo kumamang anapudno kingkuana, ti aming nga parte ti dang panagbiag tayo bilang mamati niya. Madaydayo niya ako. So ito tayo na iti bati pa yung panahon kadag iti angkor at sa kailang umata nakatulong minsan. Amen. Salamat kina Apo Diyos. Kita nagpintas unay nga naglawag ng mensahe ni Apo. Nga pudno nga sunat ti mapagtalkan tayo ti aming ibambanag. Isunat ti Diyos. Nga naging para sa wakata tayo amin. Kan ti aming ibambanag. Sunat ti makatulong ka tayo ti biyag tayo ka na espiritualan. Kan magpabilag, kan magpabigsa dagiti pamamati tayo ay iti nga kapsat. Isunat ti mapagpiaran tayo ti aming ibambanag. Iso nga ito tayo aming ibambanag. Imalmalasagit na tayo kung nanagarod iti nasantuan nga kasuratan. Tatagarod nga gabi at mapantay ti panangsira nga panagkararag. Siya kiti mangikararag ng kapsat. Kaya ito niyo na Apo, iso ti Diyos mi. Salamat Apo, ito pangarabi iti nga mensahe. Tulungan mo iti nga mensahe Apo, mangtignay tinako. Nagdiragdinggag, kanda kami Apo, dingdinggag ito'y platform, kat tulungan na kami. Babawin ti Espiritu Santo, iso na ko may timong palawag, kada kami nagitingabanag, inawat mi tatangarabi. Kat saan ko mga rumari ti bangang nga lapayag na ito, inubigat. Ti puso mi kat, maamiris mi nagitingabambanag Apo. Tagarod nga rabi, daw-dawatan mi, Apo Diyos, nga sikat iti mga luwat, tumulong kada kami. Ti panagsisina mi at nga rabi, kan na kami ti namayat, imbag, panaginana, panagturog kan iti sa mangbay, ti aldaw ti kinabigatan, kada iti dumapay nga aldaw, kasi sikat iti mangtulong kada kami. Namang pabigsa, kada iti pamano ni Apo. Kan mong patibigsa. Amen. Nga bambanag, katinawat ni, karkarag ni unay, tinapatag nanagan ni Jesus, nga po mi. Amen. Amen. Ang pangarabi kami. Amen. Manong Rudy, kan Manong Boyat, kan di kapsa tayo nga. Bless us. Share lang, nati operator tayo. Ito nung sumarunong tumanan nga panagigimong, ito yung online platform tayo, ay ito nga kakabsat. Good night, kakabsat, kan God bless, kada tayo amin. Amen. Good night po.